La Noticia Nacional. Active hazard pay, special risk allowance para na COVID medical frontliners, ya-aprobaya si Presidente Rodrigo Duterte. Mas sa mga detalye sa report ni April Pantaleon Araneta. Presidente Rodrigo Duterte, ya-aprobaya con el Active Hazard Duty Pay o AHDP y el Special Risk Allowance o SRA para con el mga medical frontliners. Base na Administrative Order Number 35, kaya pirma si Presidente Duterte del Lunes, ya-ordena este para man-grant Active Hazard Duty Pay kaya alcanza na mas de 3,000 de pesos cada mes con todo el mga human resources na aspeto de salud, como el medical, allied medical staff y otro mga personnel na de público sector que ito servi como frontliners durante el coronavirus pandemic. El grant ay queda exempted na income tax como cosa semejante na otro benepisyo bajo na existing laws, issuance, rules y regulations. Na otra administrative order, ya-aproba también si Presidente Duterte con el grant del Special Risk Allowance o SRA que hindi alcanza ng mas de 5,000 de pesos cada mes na todo health workers na de público y privado sector que nakadirekta tatin el contact na un COVID-19 patient. Si Presidente Duterte habla que la aprobación del mga allowances es un manera que ta recognisa con el heroísmo y invaluable contributions del mga public health workers na entero país por el de su sacrificio y servicio este tiempo de COVID-19 pandemic. El Department of Health y Department of Budget and Management ya ordena ya para hacer el guidelines para asegurar el propio implementación de este. Para na Frontera Nacional, April Pantaleon Araneta, Imidya mo, solid! Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Bilang magulang, sisiguraduhin kong ligtas si baby sa mga nakakamatay at nakakahawang sakit. Kaisa ang Philippine Pediatric Society sa gaganaping MROPV Supplemental Immunization Activity para sa lahat ng batang wala pang 5 taong gulang. Pabakunahan ang inyong anak laban sa rubella, polio at tigdas. Sa pagbabakuna, protektado si bunso at ang buong komunidad. The E-Box Update. Na barangay Pasonanca. The E-Box ya sila. Swerte kay Cheta niya easy box, no? Kay ininisita ma otro channel ko pa segment klaro gadle. El di mi mga friend, el di mi mga relatives, si quiere ustedes complacer, maski na ustedes cable, este pwede si asi cable, bien claro gayot. Hindi gato ustedes mansayang el sen. Apuraya, iman-avail el E-Box akilang na E-Media Station. MCLL Highway, Divisoria.